Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: имҩаԥысит Аԥсны аминистрцәа реилазаара изамҭанытәиу аилатәара. Аӡбамҭа рыдыркылеит, аҭакра рықәҵоуп Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рҭархара еиҿызкааз. Имҩаԥысит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 85 шықәса ихыҵра иазку ахәылԥаз. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа апрезидиум ииашоу, изакәантәу ӡбамҭоуп ҳәа ақәнаҵеит Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рҭархаразы 2016 шықәса рзы, октиабр 28 рзы аусӡбарҭа иаднакылаз ахарадҵа. Март 30, 2017 шықәса рзы амчра зауз ахарадҵа инақәыршәаны, Нодик Кәыҵниа Климантовичи Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи реиҿкааразы ахара идҵаны, 16 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Аслан Ҵәыџьба ахара идҵоуп аӷьычреи ашьреи, изакәанымкәа абџьар аҵәахреи аныҟәгареи рзы 20 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Џьумбер Бигәаа Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи рзы ахара идҵаны, 15 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Ахра Гәаԥиа Климантович иӷьычреи иҭархареи рзы, Скореднова лҭархара дахьалахәызи рзы 17 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Рамин Хмаил Климантовичи Скоредновеи рӷьычреи рҭархареи дахьалахәыз азы 13 шықәса аҭакра иқәҵоуп. Аминистрцәа реилазаара аилатәара амш хәаԥштәы аҟны иарбан 23 зҵаара. Урҭ реиҳарак акадртә зҵаатәқәа ракәын. Атәыла аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит анхаразы азин шәҟәы абланки урҭ рыҭара иацу аусмҩаԥгатәи. Иара убас ирыхәаԥшын аекономикеи агәабзиарахьчареи ирыдҳәалоу апроектқәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иазааҭгылеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаас Гәыгәыца Џьакырԥҳаи Ерқан Қәҭарбеи рыҟаҵара азҵаара. Урҭ ркандидатурақәа рзы аминистрцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Иара убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩс Нугзар Емхаа еицҿакны дҟарҵеит. Ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭыртәит Жәлар Реизара адепутатс дахьыҟалаз инамаданы. Атәыла аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Здоровье нации», Тҟәарчал араион ақыҭа Сыуҟәара иахьаҵанакуа арадонтә цқәа ԥсшьарҭатә обиектк аҳасабала рхархәаразы азин аҭара. Избанзар, уи иалнаршоит аусуратә ҭыԥқәа раԥҵареи ари араион аҿы ихадараны иҟоу ашәахтәқәа ралагалареи. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан анхаразы азин шәҟәы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит уи анормақәа зегьы ирықәшәо ишыҟаҵоу. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, дара акыраамҭа шҵуа ари атәылауаҩ шәҟәы ҿыц анхаразы азин рыҭара ишазхиоу. Технически мы уже давно готовы, инструкция тоже готова. Мы пока ждали, вот как только уважаемые члены Кабинета министров проголосуют за данное постановление, в Абхазии через несколько месяцев не будет людей, которые не будут паспортизированы нашими документами. Кто-то паспортом гражданина Республики Абхазия, а кто-то видом на жительство. Вот. И я думаю, вот это последний, пятый пункт данного постановления. Ну, если нам удастся с нашими российскими коллегами договориться о том, чтобы этот документ давал возможность жителям, в основном это получат жители Гальского района, ездить в Российскую Федерацию, многих мы развернём, и это будет большая помощь для этих людей. Аминистрцәа реилазаара азинтә ҟәша аиҳабы Лаша Цава иҳәеит, дара ирылшо зегь шыҟарҵо ари ҳазҿу адокумент, анхаразы азин шәҟәы рхы иархәаны Аԥсны аҳәаа иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Женева ихыркәшахеит Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы 39-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит адырра злаҟанаҵо ала, еиҳараӡак адипломатцәа ззааҭгылоз зҵааран амч ахамырхәаразы Аԥсни Қырҭтәылеи еицырзеиԥшу аҳәамҭа аус адулара. Ишьҭыхын иара убас Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара алмыршареи Қырҭтәыла уи мраҭашәаратәи аҩызцәеи Аԥсны атәылауаа рдискриминациазы аҽазышәарақәа иахьрыцырҵо ирыдҳәалоу азҵаарақәагьы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба асоциалтә ҳақәа руак аҟны ишазгәеиҭаз ала, аиҿцәажәарақәа уадаҩны имҩаԥысит. Еиҭахгьы изалмыршахеит амч ахамырхәаразы иеицырзеиԥшу аҳәамҭа аҟаҵара. Аха ари апроект иааиуа аиҿцәажәарақәа рҟны ҩаԥхьа иқәыргылахоит. Ихадоу азҵаарақәа рзы ҳара ҳҳәынҭқарра апозициа аиҿцәажәарақәа рлахәылацәа ирызнаган ҳәа азгәеиҭеит Ақаҩба. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа 85 шықәса ихыҵра инамаданы, Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхахьчареи аминистрцәа реилазаареи раԥшьгарала Аԥсуа драматә театр аҟны имҩаԥысит аныҳәатә хәылԥазы. Ашәҟәыҩҩы имшира ицыз гәарҭаразы арахь имҩахыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳтәыла аиҳабыра, Аԥсны анацәа рхеилакеи аинтеллигенциеи рхаҭарнакцәа. Ахәылԥаз аҟны иқәгылоз Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ирыԥхьон. Идырбан аиубилиар иинтервиу аҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Иара убас иқәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла. Ажәа змаз зегьы иазгәарҭон Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа амилаҭ рыбжьара далкаауп, рдоуҳатә ԥсҭазаара дадыргоуп ҳәа шырзырҳәо. Аԥсуаа енагь ибзианы ирдыруан ажәа алшара, пату рзақәын. Иахьагьы уи абзиабара ашәышықәсақәеи азқьышықәсақәеи ирылҳәҳәа ршьарда ишҭоу иаанханы иҟоуп. Уи ус шакәу нарбоит хаҭала Алықьса Ночи-иԥа ԥсабарала иаҭәашьоу ажәа аҟазара дугьы. Алықьса Гогәуа дреиуоуп аԥсуа литератураҿы ауаҩытәыҩса иԥсихологиа инарҵауланы баҩхатәра дула аарԥшра зылшаз. Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы еицырдыруеит ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа, иочеркқәа. Ашәҟәыҩҩы амҽхак ирҭбааит ҳбызшәа, акырӡа иҳареикит аԥсуа ажәа асахьаркыратә еизара, амҽхара. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ашкол хәыҷқәа рзы ареспубликатә амаҭәартә олимпиада аԥҟара инақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети еицымҩаԥыргоит аицлабра. Убас иахьа аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рыбжьара аматематиказы олимпиада мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҟны. Ажәабжь асырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еиҵагылоу аҿар рҵарадырра аихаҳара даараӡа акрызҵазкуа усуп амилаҭ хаҿы аԥҵаразы. Убри акәхап кы хадас иамоу агәырҵҟәыл бзиа змоу зыхшыҩҵароу аҵаҩцәа ралԥшаареи урҭ наҟ-наҟ рымҩақәҵареи рзы ицхыраагӡоу ареспубликатә олимпиада. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы аҵареи ахаҭабзиареи рконтроль рзура аҟәша аиҳабы Ирина Лакоба лажәақәа рыла, сынтәа аолимпиада иалахәу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 257-ҩык ыҟоуп. Ҵыԥх аасҭа 40-ҩык иреиҳаны иҟоуп. Хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа рӡыргара, рдырра аӡыргара. Насгьы исҳәар сылшоит, ргәы иаҭахны ахәыҷқәа иааиуеит, адҵақәа ирласны иҟазҵазгьы аабоит, арҵаҩцәа русура убарҭоуп, иазыҟаҵоуп. Аолимпиада иалахәу аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәоит аматематиказы хбызшәак рыла, аԥсуа, аурыс, аерман бызшәақәа рыла. Сынтәа аҵаҩцәа рықәрахь иаҵанакуа адҵақәа еиқәдыршәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адҵақәа рыман, адҵақәа еиқәзыршәозгьы дара роуп, дара рықәра ианаало, дара рықәра иашьашәало адҵақәа ҟаҵоуп, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ирылшоит ҳәа рыдҵақәа анагӡара. Ашкол хәыҷқәа ареспубликатә маҭәартә олимпиада ахԥатәи атур ахь инеиаанӡа досу рышколқәа рҟны актәи аетап иахысит. Анаҩс ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аҩбатәи аетап. Ашкол хәыҷқәа рыдҵақәа рынагӡашьа ахәшьара арҭон акомиссиа алахәылаҩцәа. Алҵшәақәа мчыбжьык аҵыхәала иҟалоит. Егьи амчыбжь азы сгәы иаанагоит алҵшәақәагьы иҳаҳап ҳәа. Иреиӷьу аҵаҩцәа алкаахоит. Ахәыҷқәа русушьала иумбарц залшом адырра бзиақәа шрымоу, насгьы рдыррақәа аарԥшра шрылшауа. Иџьаушьаша рызегь гәыӷуеит аиааира ҳгап ҳәа. Сара исгоит аиааира. Сара аиааира згоит. Сара гәыӷра сымоуп аиааира шызго. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Кристина Занҭариаԥҳа зныкымкәа аолимпиадақәа рҿы лхы ԥылшәахьеит. Лара илҳәеит адҵақәа рынагӡара уадаҩра шылзацым. Адҵақәа быжьба ауп, зегьы инасыгӡеит. Еснаҭ Габуниа раԥхьаӡа акәны аолимпиада ихы алаирхәеит. Иара иаҳа иҳәеит маҷк дышшәо, аха иазгәеиҭеит идырра аарԥшразы илшо зегь шыҟаиҵо. Уажәы инасыгӡахьеит фбак, акоуп исзаанхаз. Иҟоуп быжьба. Абгархықәтәи абжьаратә школ аҵаҩы Ҭамерлан Гәынба аолимпиада изныкымкәа ихы алаирхәхьеит, аԥхьа ахәҭыԥқәагьы ааникылахьеит. Аԥсшәаҿы схы аласырхәын аматематикаҿгьы. Аматематикаҿы аиааира згеит. Аԥсшәаҿы ирымҳәаӡеит, саҵахазар ҟалап. Арҭ адҵақәа хәыҷык исцәуадаҩуп дара. Аҩбатәи сызгар ҟалап. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Роланд Абыџьба раԥхьаӡа акәны аолимпиада ихы алаирхәеит. Уажәазы иара инаигӡараны иҟоу адҵақәа быжьба рахьынтә хәба хаирҭәааит. Абри аолимпиада сиааиуеит актәи аҭыԥ зго ҳәа. Аиҵбыратәи аклассқәа рҵаҩцәа аолимпиада ралахәхара ааӡаратә ҵак ду амоуп, избанзар ахәыҷқәа рҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа имҩаԥылгаз апресс-конференциаҿ дырзааҭгылеит «Человек слова» захьӡу апроект ахықәкы аҵаки. «Человек слова» абас ахьӡуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа иаԥшьнагаз апроект ҿыц. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иаԥхьахоит еицырдыруа, ажәлар бзиа ирбо аурыс поетцәа, артистцәа, ажәакала, аҟазара знапы алаку ауаа. Апресс-конференциа аартуа аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа илҳәеит апроект анхацдыркуаз зегь раԥхьа иргыланы аҟазара агьама ишазхьаԥшуаз. Лара лгәаанагарала, уи ауаҩы иԥсҭазаара арԥшӡоит. Ҳара убас апроект аҟаҵара ҳаналагоз, убас ҳазхәыцит, дарбанзаалак ауаҩы имазароуп аҟазараҿы агьама бзиа. Агьама бзиа, иара аҟазара ахаҭа иагәылагылоуп ҳаԥсҭазаараҿгьы. Агьама бзиа умамзар, уԥсҭазаара еицәахоит, ԥшӡахаӡом. Агьама бзиазар, иуҵанаҳәоит удунеи ануԥсахуа аҽны иҟауҵаша. Насгьы иарԥшӡоит ҳаԥсҭазаара, ҳақалақьқәа зеиԥшроу, ҳара ҳхаҭа ҳҭеиԥш зеиԥшроу, ҳаизыҟазаашьақәа зеиԥшроу, убри зегьы иаҵоуп агьама бзиа. Убас иаарласны аԥсуа хәаԥшцәа ирбарц рылшоит Урыстәылатәи актиор Вениамин Смехов иқәгылара. Вениамин Смехов аԥсуа хәаԥшцәа аинтерес зҵоу апрограмма рызырхианы имоуп. Иқәгылараҿы дазааҭгылоит ирҿиаратә мҩа, иара убас даԥхьоит еицырдыруа аклассикцәа рпоезиа. Раԥхьатәи аиԥылара ҟалоит апрель 6 рзы, аԥшьаша, иааиуа аԥшьашаҽны. Даҳзааиуеит асас дахь, артист ду, зпрофессионалтә усумҭақәа зегьы здыруа, ауаа ргәаҿы иаанхеит иара иактиортә усумҭақәа, иааԥсара рацәоуп. Вениамин Смехов. Уи иааигоит аԥсуа апублика, Аԥснытәи апублика азы, даҳзаԥхьоит Маиковски, Пастернаки рпоезиа. Насгьы далацәажәалоит иԥсҭазаара, азҵаарақәа рҭак ҟаиҵалоит. Есма Џьениаԥҳа лажәақәа рыла, иахьа аҟазара гәцаракны измоу, уи иазхьаԥшуа маҷҩым. Урҭ ахәаԥшцәа еснагь ирзыԥшуп иҿыцу ақәгыларақәа, аинтерес зҵоу ахаҿсахьақәа. Афилармониа анапхгара ргәы иҭоуп аринахысгьы уи традицианы аҟаҵара. Сариа Смырԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҩадамрагыларантәи иааиуа аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундкала аласра 3-8 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит, Лаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус, Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, Очамчыра уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус, Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус, Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, мрагыларантәи лассы-лассы аԥша асуазар, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш бзиахоит. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.